nõndaks. 29. aprill, aasta endine 2021 ja üsna navigatsiooni hooaja algus. Teine sõit. Seda sõitu võiks nimetada natukene juba päris sõiduks. Tuleb ikka nii võibolla kaks korda kaks miili, peremiili. Tuulekest on võibolla paar meetrit. Kiirust ka natukene on, umbes 2,1 sõlme. Ja tagasi munalaidu. Rooli hoiab Ervin. Helistasime Üllele, kes lehvitas meile. Me lehvitasime talle. Tõsi küll, see oli selline ausõna peal. Ikka ei näe küll kodaniku umbes 2 kilomeetri kaugusel kaldast, kes lehvitab. Aga kõige tähtsam on teadmine. Selline hea külg tuul või kaldub sinna tiht tuule poole. Ja julgesin tõmmata kenupurje maksimaalselt välja, sest olles selle pannud tagasi, sain aru, et see ikka nii kergelt küljest ära ei tule. Nii, ja sõidame täis purjadesse. Selline mõttetera purjatamise kohta. Purjatamine on kõige kallim viis merel tasuta liikumiseks, sest tõesti, praegu pole muud teha kui istuda ja nautida. Kuid iga hetk võib midagi juhtuda. Ja rahu on ainult näiline, et tähelepanu ja valvsus, seda ei tohi unustada. Taevas on mitmekesine. On selget, on tumedat, aga ehk see tume meid ei ohusta. Ja paistab, et selle hooaja kodusadam ei ole enam mitte tõstama, vaid munalaid. Munalaju sadam paistab. Ja noh, kui nüüd natukene rääkida, siis munalaju sadamas saab rohkem teenuseid. See siis ju purjekas uhkelt üle talve pukil. Sadamas on pidev valve, saab käia tuši all, vetsus, ajada terake tarka juttu ja saab elektrit kai pealt ja miks mitte tulla suvel siia suvitama. Aga vaatame. Igal juhul tegin diili, et kõik saarteliini sadamad siis kus iganes. Kihnus, Virtsus, Kuivastus, Roomassaares on prii kasutamisega. Tõsi küll oman ju kliendikaarti selleks hooajaks. Kliendikaarti summast ei tahaks rääkida, aga ikkagi kokkuvõttes ta on mõistlik. Ja hooaja teine sõit täna 29. aprillil. Paistab, et meie Kalipsost on saanud soliitse asutuse, nagu tõstanud tervisekeskus OÜ ametlik jaht. Mul on aru saanud, et on ju olemas Sampo ja Port Arturi purjekad. Ja siis Kalipso, mis kuulub meile, et meie töötajaskond, kes soovib, see proovib. Isa teisiti, kui näitan ka seda. Õhtusöök Kalypso salongis. Täna on meil menüüs seljanka supp. Maitseb hästi. Ja tuleb ka tee ja küpsis. Muidugi on kaasipliit, mis läks esimese naksuga, ei teise naksuga käima. Ja siin me oleme. Tuul sai otsa, purjad rehvitud. Ja miks mitte lubada juba õhtusöök
olles munalaju reidil. Õhtusöök pöödi pardal kenasti seedub ja pole muud kui tagasi sõit nüüdsesse kodusadamasse munalaidu. Palju me siin seisime, üks 20 minutit ja üllatus küll, olematu tuul puus meid siiski üsna manõi alla, uhkelt toodrite lubatud soonist maa poole. Aga süvis on meil 1,25 meetrit ja paistab, et siin ikka on 1,25 meetrit. Isegi äkki 2 meetrit. Nii. Aga tagasi sõit. Ja mis on alati kordumatu ja ilus, on päikese loojang. Eks seda on nähtud, aga iga päikese loojang on midagi teraapilist ravivat. Punane tooder vasakul, roheline tooder paremal. Ja nii see on. Võtame aga rohelise teljepoi ja siis juba otse jahisadama väravate vahelt läbi. Ja päike tasapisi loojub. Mõtlemise koht on arvukad eri värvi toodrid ja teljepoid. Kuidas siin kombeks on, seda ilmselt on tark küsida sadama kaptenilt. Siin on neid üsna palju, eri värvilised ja natukene arusaamatus paigutuses. Aga pole hullu. Nüüd pole muud, kui keerame siis selle rohelise teljepoi peale. Saame sõita supste oma kai kohale. Munalaju sadam, kell on 20:50. Täpselt 2 tundi tagasi läksime oma kalipsoga merele. Ja mõnus õhtupoolik. Kõik läks nii hästi, kui ei julgenudki loota. Päike loojub, tegemist on ju täiesti jõus kevadega. Sõidukid ootavad, peremehi, kes on ilmselt kihnus või manõias, ja päike loojub. Ja munalaju sadam oma täies ilguses ja külalislahkuses. Tere tulemast! Kauguses paistab kaubalaev, mis sõidab mööda Kakras järest sinna Virtsu poole. Tuult peagult ei ole, mõned pardid on ja loojuv päike. Ilus. Juhk on soe, umbes 10 graadi. 29. aprill. Seda võiks siis nimetada selle hooaja avasõiduks. Tehtud, mõeldud.